Hola, bienvenidos a un video más en este canal. Yo soy Staillex y te voy a enseñar los regalitos que me dieron por mi cumple. Staillex. La verdad es que mis papás me hicieron una comida, algo muy íntimo, algo muy familiar realmente, pero mis hermanas se pasaron de lanza. El rey de la casa, Eddie, cumplía años ese mismo día también. O sea, adornaron súper bonito, pusieron un proyector en la pared glorificándolo y yo, nada, era un estorbo ahí, yo creo. Pero bueno, ya hablando en serio, era una broma. Realmente sí nos llevamos mis hermanas y yo bastante pesado, la verdad. Sin embargo, los regalitos no faltaron. Les perdono la broma por esto. Les enseño los regalos, ¿los quieren ver? Vamos. Regalo número 1, unos audífonos Bluetooth. La verdad que me hacían falta. Con cancelación de ruido, 10 de 10, la verdad. Son de la marca Daewoo, honestamente nunca los había usado, pero están de lujo. Lo regaló mi hermana Michelle, si está haciendo este video, púrete maldita. Segundo regalo, un kit de lociones con aroma floral. O sea, ya los abrí, ya los probé. Huelen rico y fresco, la verdad. Los voy a usar para después de bañarme, precisamente para antes de dormir, para poder dormir fresca y floral. Este kit me lo regaló mi mamá. Gracias, ma. El tercer regalo fue un par de camisetas de Dragon Ball. Muy cool, por cierto. 10 de 10. Algo me conocen, ya que soy la otaku y la oveja negra de la familia. Pues sí. Están geniales. Este regalo me lo dio mi hermana Vani. Estas camisetas nunca fallan, la verdad. En cuarto lugar, pues mi papá me regaló el pastel, la cena. Y en quinto lugar, este pedazo de juguete de Volver al Futuro. O sea, realmente me muero por abrirlo, pero no lo quería hacer hasta este video. O sea, este regalo me lo dio mi hermana la Mónica, la Moni, acá la Moni Cuxis. Y ella sabe cosas. Claramente se puede ver, se puede notar, se puede apreciar. ¿Hacemos un unboxing o qué?
Espero les haya gustado este video. Estos fueron los regalitos que me dieron por mi cumple número 31. Ya estoy vieja. O sea, empecé a hacer videos a los 16. Está de locos cómo pasa el tiempo. En fin, comenta qué te parecieron estos regalitos. Suscríbete si no lo has hecho y dale me gusta antes de que te vayas. Gracias por regalarme tu tiempo. Nos vemos en un siguiente video. Púdense todos, malditos. Bye.